Чӑваш Енре пурӑнакансем республикӑри законсен улшӑнусем кӗртес, ҫавна май хӑйсен пурнӑҫне лайӑхлатас ӗҫе ҫӑмӑллӑнах хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫакӑ ҫӗршывра ҫӗнӗ портал ӗҫлеме пуҫланипе ҫыхӑннӑ. Вӑл «Раҫҫей общество пуҫарӑвӗ» ятлӑ. Интернет-ресурса Раҫҫей Президенчӗн указӗпе килӗшӳллӗн иртнӗ ҫулхи ака уйӑхӗнче хута янӑ. Унтанпа кӑмӑл тӑвакансем ҫӗршывӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвӗн ыйтӑвӗсемпе ҫыхӑннӑ сӗнӗвӗсене сайта вырнаҫтарма, унсӑр пуҫне маларах тӑратнӑ пуҫарусене ырлама пултараҫҫӗ. Пӗлтӗрхи чӳк уйӑхӗнчен вара федераци шайӗнче ҫеҫ мар, регион влаҫӗсем валли те сӗнӳсем тӑратма май пур. Ку утӑма тӑвас тесен чи малтан патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗнче регистраци тухмалла. Раҫҫей общество пуҫарӑвӗ порталта сасӑлав ҫулталӑк хушши пырӗ. Федераци шайӗнчи пуҫарулӑх валли 100 000 сасӑ кирлӗ. Регионти тата муниципаллӑ шайра халӑх шучӗн 5 проценчӗ чухлӗ. Сасӑсем ҫителӗклӗ пулсан сӗнӗве чи малтан тӗрлӗ тытӑмра ӗҫлекенсенчен тӑракан ӗҫ ушкӑнӗ тишкерӗ. Кун хыҫҫӑн пуҫарӑва ӗҫ тӑвакан органсене ярса парӗҫ. Порталта Чӑваш Енӗн хӑйӗн страници пур. Унпа кашниех усӑ курма пултарать. Халӗ ҫав страницӑра аптекӑсенче алкоголь продукцине сутма чарассине, нумай хутлӑ ҫуртсем ҫумне ҫӗннисене хута ямалла маррине, хулари урамсене ӗлӗкхи ятсене памаллине тата ытти пуҫарӑва сӳтсе яваҫҫӗ. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика.